Geceleri öksürüğü artan küçük bir çocuk, endişeli ebeveyni tarafından doktora götürülür. Renkli, güven verici bir muayene odasında, doktor sakin ve açıklayıcı bir yaklaşımla sorular sorar, çocuğun göğsünü dinler. Ebeveyn hem bilgi edinir hem rahatlar. Çocuk da ilk muayene deneyimlerinden birini korkmadan geçirir. Bu ziyaret, sağlık kontrolü olmanın ötesinde, güven kurmanın, iletişimle desteklenmenin ve çocukla birlikte büyümenin bir parçası haline gelir. Doktor bey geceleri sürekli öksürüyor. Ateşi de oluyor mu? Hayır, sadece öksürük var. Nefes alırken zorlanıyor mu? Bazen hırıltılı sesler çıkarıyor. Peki burnu tıkalı mı? Evet, özellikle geceleri. Uyurken ağzı açık mı kalıyor? Evet, bazen horluyor bile. Bunu ilk ne zaman fark ettiniz? Yaklaşık 3 gün önce başladı. Öksürüğü kuru mu, balgamlı mı? Daha çok kuru gibi. Uyku kalitesini etkiliyor mu? Evet, sık sık uyanıyor. Gündüz uykulu oluyor mu? Evet, oyun sırasında bile esniyor. Hemen göğsünü dinleyeyim. Ciddi bir durum olabilir mi? Muhtemelen sadece bir soğuk algınlığı. Okula göndermeli miyiz? Birkaç gün evde dinlensin. Nemlendirici işe yarar mı? Kesinlikle hava nemi öksürüğü hafifletir. Bol sıvı alması da önemli mi? Evet, özellikle ılık içecekler iyi gelir. Ama su içmeyi sevmiyor. Meyve suyu da tercih edebiliriz. Bitki çayı verebilir miyiz? İhlamur gibi hafif çaylar uygun olur. Bal eklemek doğru olur mu? 1 yaşından büyükse evet, az miktarda. Ne zaman tekrar gelmeliyiz? 3 günde geçmezse tekrar muayene edelim. Antibiyotik gerekir mi? Şu anlık gerek yok gibi görünüyor. Ateş çıkarsa ne yapmalıyım? Parasetamol verilebilir, dozuna dikkat edin. İlacı içmekte zorlanırsa. Şurup formu tercih edilebilir. Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz. Her zaman. Gelişmeleri bana bildirin. Eve geçince hemen nemlendiriciyi açacağım. Çok iyi olur. Geçmiş olsun. Teşekkürler doktor bey. Rica ederim. İyi günler. Doktorun detaylı açıklamaları sayesinde ebeveyn hem sakinleşti hem de çocuğu için doğru adımları öğrendi. Nemlendirici, sıvı desteği, gerekirse bitki çayı gibi öneriler sayesinde basit görünen bir öksürük, bilinçli bir bakım sürecine dönüştü. Çocuk da doktorla kurulan yumuşak iletişim sayesinde güven kazandı. Bu ziyaret, sağlıkla ilgili doğru bilgiye ulaşmanın ne kadar rahatlatıcı olabileceğini gösterdi.